Нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 28-мӗш сессийӗ иртет. Ун умӗн парламент президиумӗ тӗл пулчӗ. Пӑхса тухнӑ ыйтусен йышӗнче саккунлӑ майпа ҫул ҫитменнисене снюс сутма чарасси пулчӗ. Снюс сиенлӗ хутӑша туянас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук. Интернетра та, эрех-сӑра киоскӗсенче те сутаҫҫӗ ӑна. Раҫҫейри ҫамрӑксем унпа наркӑмӑшланнӑ тӗслӗхсем нумай. Чӑваш Енре те 5-6 классенчи ачасем снюс тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Тутаннӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсене начар туйнипе ашшӗ-амӑшӗ больницӑна илсе кайнӑ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республикӑра ҫавра сӗтел иртнӗччӗ. Экономика министерстви кун хыҫҫӑн суту-илӳ организацийӗсене снюссене сентре ҫинчен илсе хума сӗннӗччӗ. Анчах саккунпа ҫирӗплетиччен вӗсене сутма никам та чарма пултараймасть. Мускав, Самар, Чулхула, Якути тӑрӑхӗсенче ҫул ҫитменнисене снюс сутма саккун йышӑнса чарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен те асӑннӑ регионсен йышне лекмелле. Нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ку тӗлӗшпе сасӑлав иртӗ.